Mbasha Studio. Ki, u nene igosha lya mva, muna Mondo, kata ya Mondo, u nene ng'wana wing'we, ninge na limbo lya bujumbe bo kuchola. Nakuchibule igosha lya mva ilelo mayuku, nakuchibule igosha lya mva ilelo mayuku. A bahanga ya masala bakumaniwila nalikayunga, a bahanga ya masala bakumaniwila nalikayunga. Nangisha nu mama wane wa kunibyala, u ng'wana Shija, nina bulumbi butaale u kunilela mpaka nukula. Lyaga bunoge mayu. Nakuchibule igosha lya mva ilelo mayuku, nakuchibule igosha lya mva ilelo mayuku. A bahanga ya masala bakumaniwila nalikayunga, a bahanga ya masala bakumaniwila nalikayunga. Helaga mpaka Mpanda, ukanigishije ku mama mzazi, u ng'wana Masanyiwa. Shikaga mpaka Mologolo, nigishijage koi u mama u ng'wana Shija, nu baba u Clement. Najile butongi nene natiko kushoshiwa bayombi, najile butongi nene natiko kushoshiwa bayombi. Jaga mpaka Bugisha, baliho ba bodaboda, Sauti ya Simba, nu Ema, Ema Sumbi, nigishijage ho, balilya ja mu bodaboda. Najile butongi nene natiko kushoshiwa bayombi, najile butongi nene natiko kushoshiwa bayombi. Nina bulumbi butaale sana mayu, aho nibyala nali ngosha. Wandya kwipandika ifaida ya ng'wana ngosha lulu. Ki! Ki! Nakuchibule igosha lya mva ilelo mayuku, nakuchibule igosha lya mva ilelo mayuku. A bahanga ya masala bakumaniwila nalikayunga, a bahanga ya masala bakumaniwila nalikayunga. Nigishijage nu kamanda mkuu wa sungusungu, u Juma Ndulu, nu ntemi wa Busalama, u baba u Juli, ogishiwa nu ng'wana wako igosha lya mva. Mbasha Studio. Ibula. Tuulage ivoko nyanda, tuulage ivoko nyanda. Nahayile napandishe kuja butongi. Felix! Itutilage manyuzi papa. Hey. Natung'wiba nu ngobo aha ng'wa Makumbi, uyo nihembekaga i milimo. Baba Ngobo! Nalikuwila giki baba, ndugu uyiboneleje i milimo ya ng'wana wako, uyigosha lya mva. Tolage baba. Anaho lulu Felix. Nitatejage, nitatejage. Mbasha Studio. Helaga mpaka ng'wenda kulima, bagishaga ba bukwingwa, ujuma makundule, ung'wile giki, ya nkwilima wako, igosha lya mva, kwinga ha Mondo. Hii, ele. Tuli nabo na basimo, ha ng'wa Mbasha. Balishuti video bo chiza tu. Henaho lulu. Nisolage chiza sibo. Sibo. Ibula. Chamaga boko nyanda. Felix. Felix. Ishinilage manyuzi. Hey. Bape. Ukwimba mpaka lya kipaji. Ulu bo majungu doge ntale. Tegejagi nzila. Ehe. Aha ng'wa Makumbi henaho, ilisaka lya nzonelo lyakumuka sana. Nakumuka nane sukuma, igosha lya mva, ng'wana ng'wabo, talikulaga nyuzi. Henaho lulu. Mayi ng'wana Shija. Mayi ng'wana Shija. Tolaga lupondo mayi. Hunene ng'wana wako. Utizukoya kubuja giki igosha lya mva hu nani. Ng'witanage Nkwabi Matongo. Mtoto wa pili mwisho. Ujichanja na Kiswahili. Felix. Ukunisenengeja, ukunisenengeja. Yayiboja iligosha lya mva giki. Egokole filehe. Itumanyikaga. Masanja, sauti ya Simba. Ng'oko yugwa. Lilila ja mboda boda. Sauti ya Simba. Chenoe Masumbe. Marafiki ya ukweli. Natung'wiba. Unamhala wa nzengo. Ung'wana mahala. Alikuja liwanga duhoi. Ni jikolo jajaga ku ng'wisho. Imba tutungwe kabizukulu lulu. Ii, ya bukumya. Ashoka. Akata ya mondo. Aja. Mbasha Studio.